ndi Nyasa VoiceBox pamene makhandi Amalawi osiyanasiyana amene amafuna kuka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana makamaka nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Lero tabweranso ndi bambo Kalindo amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi First the People First. Ndi mboni yawo lero Kalindo afuna kunena kuti Amalawi ali kuli mayeso amene afuna iwowa akuwuzireni maansala ake, akufuna kupatseni likasa kuti kodi mayeso amenewa mungakhoze bwanji chifukwa choti mukuona kwawo dziko la Malawi lafika pa Mwana Wakana Phala. Zinthu kuno ku Malawi sizikuyenda, ndikuti niyo zikuyendereni kandi pa business kandi pa ntchito. Kalindo akuti iwowa ndithu ali ndi cheat sheet kapena kuti likasa la mayeso kuti iniyo musavutike kuti mukhoze mayeso amenewa. Ndite ndikhale limodzi pamene Nyasa VoiceBox kuti timve kuti mayeso amene Kalindo akunena ndi mayeso a mtundu wanji ndipo modi ya lero atibweretsera zotani, ndipo kodi kumapiro kodi imene tipemphani kuti mukhale pomwepo kuti nanunso mukhoza kutiuza maganizo anu kuti zimene anena Kalindozi ndi zolondola kapena inuyo simugwirizana nazo. Ndi munduza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Thank you for tuning in and we will see you on the next one. Ine ngati enemy number 1 wa boma, president wa mphawi woyamba muno Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First the People First, ndizalankhulabe mopanda mantha muziko la democracy. Ndizapitirira kuyima pa chilungamo kuwalankhulira Malawi muziko lawo limene anthu ambiri amene akukhala m'Malawi akukhaliramo umodzi omwewo popeza ndi kumene adabadwira, koma ambiri aiwo amafuna atachoka muziko lino mogwirizana ndi umphawi umene Amalawi akukumana nawo. Ndipo ndi soka lalikulu kwambiri kunena kuti asogoleri andale aziyendesa ziko lino ngati nyumba mwawo. Ine ndine Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimayang'ana kuti uyu ndi wachipani chanji, sindiyang'ana kuti uyu kapena ndi wa UDF, wa DPP, wa MCP, wa UTM, wa PP, wa Ford. Ine nimangoswa kuswa basi pamene pali chilungamo nimangopitapo, sindiyang'ana kuti atu uyu akugwira ntchito department yanji kapena ministry yanji kapena chalichi chanji. Ine nimangodusamo ndipo ndizafera zimenezo, ndipo lokuti akonzedwa ziwembu zotani kaya zokandisiya kundende zaka kaya kukonza poison kaya kufuna kundiombera ndi mfuti, ine ndizayima pa chilungamo chifukwa chilungamo ndi chimene chikuyenera kuti chiziyenda ngati madzi. Zaziwika sopano kunena kuti chalichi cha Assemblies of God ndi chimene chatenga malo muno Malawi. Ndipo Amalawi tatenga nizolembera kumene muliko kuti ndikuuzireni mayeso amene muti muzikangolemba opanda kulephera. Mayeso amene nditi ndikuuzeni lero ndi amene ati akutengereni ku mabizinesi abwino komanso ku ntchito zabwino. Mayeso amene nditi ndikutengereniwa amene nditi ndikuuzireniwa ndi amene ati akufikiseni pa Malawi wokoma kwambiri, chifukwa asogoleri ena onse amene alamulira ziko lino kuchokera nthawi ya Kamuzu, Bakiri Muluzi, Bingu Amutalika, Joyce Banda, Peter Amutalika, akuoneka kuti asogoleri amene anali ofowira kwambiri. Msogoleri weni amene ali dolo wa madolo ndiye Chakwera. Motero kuti inu nonse amene muli MCP nthawi yanu ndi ino yokuti musangalale sopano. Motero kuti inuyo mukanakangosindaso constitution ya dziko lino kunena kuti president uyu azingopitirirabe kulamula, chifukwa pamene zafika pazafika sopano pa nyumba mwache ndi kuchalichi kwache. Motero kuti ngati mwatenga zolembera ndikufuna ndikuuzeni kwa inu nonse amene muli opemphera amachalichi osiyanasiyana, siyani machalichi anu mukalowe ku Assemblies of God. Chifukwa mukakalowa ku Assemblies of God mupeza nawo mwayi monga mmene akupangira asoya
a Reverend Soya komanso a Reverend Chimakwera komanso a Mr. Mimba amene apasidwa makontrakti opsa kwambiri. Kalero kapena mbuyo milungu yapitayo ndakhala ndikunena kuti anthu apita ku Serbia kukapanga mapasipoti, koma anthu ambiri sanakhulupirire, ankaona ngati ine ndine munthu onama. Lero tsopano mwaona zimene zachitika, ndinkakuwuzani kunena kuti mapasipoti aja akupangidwa nyumba mwawo mwa presidenti, mwana wawo ndi anzache. Lero mzanu uyu Pastor Soya komanso Pastor Chimakwera ndi Mr. Mimba amene wapasidwa contract tsopano yokuti azipanga mapasipoti muno Malawi. Zinthu za nyumba motero kuti inu amene muli mapasta osiyanasiyana, anthu a mipingo yosiyanasiyana, kandi inu a Roman Catholic, kandi inu a Seventh Day, kandi inu a Silamu, chonde siyani machalichi anu mukalowe kuja kumachedwa kwa Assemblies of God. Chifukwa kumene kungakhale iwewe kuti ukhale minister ukuyenera kuti uchite belong to Assemblies of God. Popanda kuti iweyo siyo wa Assemblies of God ndiye kuti sungakhale minister. Komanso inu amene mukupanga mabizinesi osiyanasiyana, mukafuna kuti business yanu iyende bwino, muzilemba address kunena kuti chakuti construction, Assemblies of God, chakuti Lilongwe kapena Nzuzu. Olo mkatikati mwa contract yo kungonena kuti ndafuna ndikuuzeni kuti ndikulemba ine ndine wa Assemblies of God. Olo mutafuna kuti mulembere ntchito kaya ya upolisi, ya kuame, ya uphunzisi, ya unesi, musamayiwaliremo mawu onena kuti Assemblies of God. Inuyo ndinu Mkhristu wa Assemblies of God, simuchedwa kutengedwa, simuchedwa kulembedwa. Muziwe kunena kuti panopa mmene zafikira Malawi, panopa pamene wafikira Malawi ndi Assemblies of God kapena iyayi mukale kuti ndinu wachipani cha MCP kapena ayi mukale kuti ndinu mchewa. Koma ukangokhala kuti ndiwe mtumbuka, pepani shauri yako. Ukakhala kuti ndiwe muyawo, ukakhala kuti ndiwe nsena, baba kumeneko uvutika wekha, kumeneko baba tivutika tonse. Uyenera kuti usinthe chilankhulo chako. Ngati ukufuna kuti zako zikuyendere muno Malawi, ukuyenera kuti ulokalankhulidwa kako ngati uli mulomwe, usiye mene ndikulankhulira mkuti ama iyayi mtobwera, iyayi zimenezo sungatengedwe. Koma uzifika kuti uzilankhula ngati ndiweyo waku Central Region kuti muli bwanji, lili bwino ndithu, lili bwino ori ndikupita ku Nsalu, koma ukupita tikuthyolo, ndikupita ku Nkhorakora koma ukupita ku Nansadi kuti akumve kukoma bwino. Pamene zafika pa abale anga, Dziko lisopano lapita to the dogs. Dziko lapita ndipo Amalawi ngati dziko lanu simuliteteza. Chifukwa tu ambiri inu mwina simukuona patali. Inu mukuona ngati kumangidwa kwa ine, kuzuzidwa kwa ine ndi kwa ineyo. Kumangidwa kwa ine tu ndikumangidwa kwa inu. Mirandu ya ine ni mirandu ya inu. Kutoko pamene ine nditi ndizakalowe kundende, muziwe kuti mwakalowaso inuyo kundende. Muziwe kuti ineyo ndikangoyimbidwa mulandu, muziwe kuti inunso mukuyimbidwa mulandu. Akupanga mastailo onena kuti muziko muno musamakhalemo anthu olankhula. Ndidanena mbuyomo kunena kuti ina mwa mapulani yawo ndikufuna kusokoneza zipani zosusa. Simunaone nkhani ya Dziko kumene ikupita sopano. Komanso ndidanena kunena kuti plani yawo ina ndiyo kuti agule maaktivisti. Maaktivisti simunaone atagudwa, amene ankayenera kuti azilankhula zonyansa za boma ilili onse anagudwa. Ndi amene akumakhala mma press conference, ndi amene akumakhala mma news, ndikumanena kuti boma ilili likuyenda bwino. Amene woni maaktivisti akakhala ena awa aponda pansiwa ndiye iyi
amene wakumaka ngotenga olo 20,000 akumajambula VN yothokoza boma. Akakhala ena amene avutika maiko akunjawa amene akhalako nthawi yambiri dziko lakunja akuvutika, akusambisa nkhosa, kusambisa akalulu ku South Africa, amene wawa ndiye olo 5,000 akumalandira olo 10,000 olo kungolandira mpeni kuti akamuphe munthu amene waso akumalandira. Abale anga ndikufuna ndikuuzeni Malawi panopa wafika povuta. Olo ndikumanda kumene Katangale wafika povuta ndikumanda kumene olo mupite kuja kumachedwa ku area 18. Kumene koko ku area 18 kuti munthu akakumbise manda ndi 114,000. Osakhala kuti akangokumbisa manda awo ndiye kuti wathera pombo. Ngati mukufuna kuti mbale anuyo muzamuwakire manda ache muzamumangire nyumba ndi 65,000. Koma lisitilo ukaliona ndi la fake. Ukamafuza kuti 114 ndi 65,000 izachani, akuuzani kuti timafuna so tizikonzera ma toilet. Moti toilet yaku area 18 mukapitako abale anga simungalowemo, muli manyi okha toilet yaku mandatu, toilet ya uve oti anthu amati akapita kukayika wa mbale wawo ku area 18. Tikunena tu city assembly to lilongwe city assembly imene ikuchita management aku 18. Azimayi amachita kumapita kuminda ya kweri ya sate kumakazithandiza. Yeti toilet ilimomo. Akulu ma president, ma vice president, ma ministers amabwera kumene kujako ndikumamva fungo la ku toilet koma sangachitepo kanthu. Malawi wafika povunda. Wafika ponena kuti tikusiyana ndi maiko anzathu ukomapita kumanda umachita kumaona ngati ukupita di kunyumba kwako. Kumene ndi munthu kumafunafuna utafa kuti ukayikidwe kumene kuli kukongola kwa kumanda. Koma manda athu akuno asanduka chiwewe. Olo anthu akamayikidwa m'maderamu anyamata akumafika pa chiwewe pomachita kukukakamiza kuti ulipire ndalama. Ati chifukwa choti ukudusa pa manda anthu akukumbapo manda. Kodi tuzafika pa mwana Wakana Phalatu? Ku Malawi china chilichonse chalowa corruption china chilichonse. Olo ukamaenda kuchokera pa Chingeni kupita ku Balaka Liwonde ukumapeza ana a 2 years akukwirira munsewu ndikumapempha ndalama. Chikhalire nicho president analankhula ku parliament akusegulira za budget zachezi kunena kuti in 2 weeks time tiyamba kukonza nsewu wa Balaka Liwonde, ndalama zilipo kale. Ali matama zokuti kuti tologeti iso za tologeti kulibe. Dziko lafika povuta. Ndiye mukamanena kuti ati mufuna muzikonza ziwembu zanu zondiopseza ine, mukamakonza mapulani yanu kuti ati mufuna mundimange cholinga kuti mundichite silence. Ndipo ndikudikirira tu conviction imene yoyotu. Ndikudikirira ndipo sindikupanga mantha ena aliwonse ndizayima pa chilungamo. Koma tikuchiteni congratulate inu anzathu amene mwawina ma contract ochokera ku Assemblies of God. Tieni abale mipingo yose tiitese zopano olo kukubwera kwa aliyense azingolembesa kuti iwe zinako ndani, ine ndine Filipi Chakwera. Iwe zinako ndani, ine ndine Stuart Chakwera. Iwe zinako ndani, ine ndine Elias Chakwera. Iwe nanga ndani, ine ndine Alesi Chakwera. MCP ai koma muinadi muina.